Eh bien, Nérine, à quand, à quand cet hyménée? En ont-ils choisi l'heure? En sais-tu la journée? N'en as-tu rien appris? N'as-tu point vu Jason? N'appréhende-t-il rien après sa trahison? Croit-il qu'en cet affront je m'amuse à me plaindre? S'il cesse de m'aimer, qu'il commence à me craindre, il verra le perfide à quel comble d'horreur de mes ressentiments peut monter la fureur. Tu veux que je me taise et que je dissimule? Nérine porte ailleurs ce conseil ridicule. L'âme en est incapable en de moindres malheurs, et n'a point où cacher de si grandes douleurs. Jason m'a fait trahir mon pays et mon père, et me laisse au milieu d'une terre étrangère, sans support, sans amis, sans retraite, sans bien. La fable de son peuple et la haine du mien. Nérine, après cela, tu veux que je me taise? Ne dois-je point encore en témoigner de l'aise de ce royal hymen souhaiter l'heureux jour et m'offrir pour servante à son nouvel amour? L'âme doit se roidir, plus elle est menacée, et contre la fortune à les têtes baissées, la choquer hardiment, et sans craindre la mort, se présenter de front à son plus rude effort. Cette lâche ennemie a peur des grands courages, et sur ceux qu'elle abat, redouble ses outrages. Que sert ce grand courage où l'on est sans pouvoir? Il trouve toujours lieu de se faire valoir. Forcez l'aveuglement dont vous êtes séduite, pour voir en quel état le sort vous a réduite. Votre pays vous hait, votre époux est sans foi. Dans un si grand revers, que vous reste-t-il? Moi, dis-je, c'est assez. Quoi? Vous seule, madame? Oui, tu vois en moi seule, et le fer, et la flamme, et la terre, et la mer, et l'enfer, et les cieux, et le sceptre des rois, et le foudre des dieux. L'impétueuse ardeur d'un courage sensible à vos ressentiments figure tout possible. Mais il faut craindre un roi fort de tant de sujets. Mon père qu'il était, remplit-il mes projets? Non, mais il fut surpris et criant ce défi. Fuyez, qu'à ses soupçons il ne vous sacrifie. Las, je n'ai que trop fui. Cette infidélité d'un juste châtiment punit ma lâcheté. Si je n'eusse point fui pour la mort de Pélie, si j'eusse tenu bande dans la Thessalie, il n'eût point vu Créuse, et cet objet nouveau n'eût point de nos amours étouffé le flambeau. Fuyez, encore, de grâce. Oui, je fuirai, Nérine, mais avant de Créon, on verra la ruine. Je brave la fortune et toute sa rigueur, en m'ôtant un mari, ne m'ôte pas le cœur. Sois seulement fidèle, et sans te mettre en peine, laisse agir pleinement mon savoir et ma haine. Employez mon service, aux flammes, au poison, je ne refuse rien. Mais épargnez Jason, votre aveugle vengeance une fois assouvie,
Le regret de sa mort vous coûterait la vie, et les coups violents d'un rigoureux ennui. Cesse de m'en parler, et ne crains rien pour lui. Ma fureur jusque-là n'oserait me séduire. Jason m'a trop coûté pour le vouloir détruire. Mon courroux lui fait grâce, et tout léger qu'il est, notre première ardeur soutient son intérêt. Je crois qu'il m'aime encore, et qu'il nourrit en l'âme quelques restes secrets d'une si belle flamme. Il ne fait qu'obéir aux volontés d'un roi qu'il arrache à m'aider en dépit de sa foi. Qu'il vive, et s'il se peut que l'ingrat me demeure, sinon se met assez que sacrée use meure. Qu'il vive cependant et jouisse du jour, que lui conserve encore mon immuable amour. Créon seul et sa fille en fait la perfidie. Eux seuls termineront toute la tragédie. Leur perte achèvera cette fatale paix. Contenez-vous, madame, il sort de son palais. De quoi m'accuse-t-on? Quel crime, quelle plainte vous porte à me chasser avec tant d'ardeur? Ah, l'innocence même et la même candeur. Médée est un miroir de vertu signalé. Quelle inhumanité de l'avoir exilée! Barbare, as-tu sitôt oublié tant d'horreurs? Repasse tes forfaits avec tes erreurs, et de tant de pays, nomme quelques contrées dont tes méchancetés te permettent l'entrée. Toute la Thessalie en armes te poursuit. Ton père te déteste et l'univers te fuit. Me dois-je en ta faveur charger de tant de haine, et sur mon peuple et moi faire tomber tes peines? Va pratiquer ailleurs tes noires actions. J'ai racheté la paix à ses conditions. Lâche paix qu'entre vous, sans m'avoir écouté, pour m'arracher mon bien vous avez comploté. Paix dont le déshonneur vous demeure éternel. Quiconque sans l'ouïr condamne un criminel, bien qu'il eût 1000 fois mérité son supplice, d'un juste châtiment, il fait une injustice. Au regard de Pélie, il fut bien mieux traité, avant que l'égorger, tu l'avais écouté. Écouta-t-il Jason, quand sa haine couverte l'envoya sur nos bords se livrer à sa perte? Car comment voulez-vous que je nomme un dessein au-dessus de sa force et du pouvoir humain? Apprenez quelle était cette illustre conquête, et de combien de morts j'ai garanti sa tête. Il fallait mettre au joug 2 taureaux furieux. Des tourbillons de feu s'élançaient de leurs yeux, et leur maître Vulcain poussait par leur haleine un long embrasement dessus toute la plaine. Eux domptés,
on entrait en de nouveaux hasards. Il fallait labourer les tristes champs de Mars, et des dents d'un serpent ensemencer leur terre. Dans la stérilité fertile pour la guerre, produisaient à l'instant des escadrons armés contre le laboureur qui les avait semés. Mais quoi qu'eût fait contre eux une valeur parfaite, la toison n'était pas au bout de leur défaite. Un dragon, enivré des plus mortels poisons qu'enfantent les péchés de toutes les saisons, vomissant 1000 traits de sa gueule enflammée, la gardait beaucoup mieux que toute cette armée. Jamais étoile, lune, aurore, ni soleil ne virent abaisser sa paupière au sommeil. Je l'ai seul assoupi, seul j'ai par mes charmes mis aux joues les taureaux et défait les gendarmes. Si lors, à mon devoir, mon désir limité eût conservé ma honte et ma fidélité, si j'eusse eu de l'horreur de tant d'énormes fautes, que devenaient Jason et tous vos argonautes? Sans moi, ce vaillant chef que vous m'avez ravi fût péri le premier et tous l'auraient suivi. Tous vos héros enfin tiennent de moi la vie. Je vous les verrais tous possédés sans envie. Je vous les ai sauvés, je vous les cède tous. Je n'en veux qu'un pour moi, n'en soyez point jaloux. Pour de si bons effets, laissez-moi l'infidèle. Il est mon crime seul si je suis criminel. Aimer cette inconstance, c'est tout ce que j'ai fait. Si vous me punissez, rendez-moi mon forfait. Est-ce usé comme il faut d'un pouvoir légitime de me faire coupable et jouir de mon crime? Ou d'un injuste affront les coups les plus cruels, vous faites différence entre deux criminels. Vous voulez qu'on l'honore et que de deux complices, l'un est votre couronne et l'autre des supplices. Cesse de plus mêler ton intérêt au sien. Ton Jason pris à part est trop homme de bien. Le séparant de toi, sa défense est facile. Jamais il n'a trahi son père ni sa bile. Jamais sang innocent n'a fait rougir ses mains. Jamais il n'a prêté sa lame à tes desseins. Son crime, si l'on a, c'est de t'avoir pour femme. Laisse-le s'affranchir d'une honteuse flamme. Rends-lui son innocence en t'éloignant d'ici. Emporte avec toi son crime et mon souci. Tes herbes, tes poisons, ton cœur impitoyable, tout ce qui me fait craindre et rend Jason coupable. Peignez mes actions plus noires que la nuit, je n'en ai que la honte, il en a tout le fruit. Je ne veux plus ici d'une telle innocence, ni souffrir en ma cour ta fatale présence. Laisse-nous tes enfants, je serais trop sévère si je les punissais des crimes de leur mère. Et bien que je le pusse avec juste raison, ma fille les demande en faveur de Jason. Barbare humanité qui m'arrache à moi-même et fin de la douceur pour m'ôter ce que j'aime. Si Créuse et Jason ainsi l'ont ordonné, qu'ils me rendent le sang que je leur ai donné.
ne me réplique plus. Suis la loi qui t'est faite. Prépare ton départ et pense à ta retraite. Pour en délibérer et choisir le quartier, de grâce ma bonté te donne un jour entier. Quelle grâce! Ah, que n'as-tu des yeux à lire dans mon âme et voir les purs motifs de ma nouvelle flamme, les tendres sentiments d'un amour paternel. Pour sauver mes enfants, me rendent criminel. Si l'on peut nommer crime un malheureux divorce, où le soin que j'ai d'eux me range à toute force. Toi-même, furieuse, ai-je peu fait pour toi d'arracher ton trépas aux vengeances d'un roi? Sans moi, ton insolence allait être punie. À ma seule prière, on ne t'a que banni. C'est rendre l'appareil à tes grands coups d'effort. Tu m'as sauvé la vie, et j'empêche ta mort. On ne m'a que banni, ô bonté souveraine. C'est donc une faveur et non pas une peine. Je reçois une grâce au lieu d'un châtiment, et mon exil encore doit un remerciement. Ainsi, l'avare soif du brigand assouvi, il s'impute à pitié de nous laisser la vie. Quand il n'égorge point, il croit nous pardonner, et ce qu'il n'ôte pas, il pense le donner. Éloigne-toi d'ici, tandis qu'il t'est permis. Les rois ne sont jamais de faibles ennemis. À travers tes conseils, je vois c'est ta ruse. Ce n'est là m'en donner qu'en faveur de Créuse. Ton amour, déguisé d'un soin officieux, d'un objet important veut délivrer ses yeux. N'appelle point amour un change inévitable, ô Créuse fait moins que le sort qui m'accable. Peux-tu bien, sans rougir, désavouer tes feux? Eh bien soit, ces attraits captivent tous mes vœux. Toi, qu'un amour furtif souilla de tant de crimes, m'oses-tu reprocher des ardeurs légitimes? Oui, je te les reproche, et de plus. Quel forfait? La trahison, le meurtre et tous ceux que j'ai faits. Il manque encore ce point à mon sort déplorable que de tes cruautés on me fasse coupable. Tu présumes en vain de t'en mettre à couvert. Celui-là fait le crime à qui le crime sert. Que chacun indigné contre ceux de ta femme la traite en ses discours de méchante et d'infâme. Toi seul, dont ces forfaits ont fait tout le bonheur, tiens-la pour innocente et défends son honneur. J'ai honte de ma vie, et je hais son usage depuis que je la dois aux effets de ta rage. La honte généreuse et la haute vertu, si tu la hais si fort, pourquoi la gardes-tu? Au bien de nos enfants, dont l'âge faible et tendre contre tant de malheurs ne saurait se défendre, deviens en leur faveur d'un naturel plus doux. Mon âme, à leur sujet redouble son courroux. Faut-il ce déshonneur pour comble à mes misères, qu'à mes enfants Créuse enfin donne des frères? Lassé de tant de maux, c'est don à la fortune. Ce corps n'enferme pas une âme si commune. Je n'ai jamais souffert qu'elle me fît la loi, et toujours ma fortune a dépendu de moi.
la peur que j'ai d'un sceptre. Ah, cœur rempli de feintes, tu masques tes désirs d'un faux titre de crainte. Un sceptre pourtant change à seul de vrais appâts. Vois l'état où je suis, j'ai 2 rois sur les bras, Acaste à la campagne et Créon dans la ville. Que leur puis-je opposer qu'un courage inutile? Je t'aime encore, Jason, malgré ta lâcheté. Je ne m'offense plus de ta légèreté. Je sens à tes regards décroître ma colère. De moment en moment, ma fureur se modère, et je cours sans regret à mon bannissement, puisque j'en vois sortir ton établissement. Je n'ai plus qu'une grâce à demander ensuite. Souffre que mes enfants accompagnent ma fuite, que je t'admire encore en chacun de leurs traits, que je t'aime et te baise en ces petits portraits, et que leur cher objet entretenant ma flamme te présente à mes yeux aussi bien qu'à mon âme. Ah, reprends ta colère et la moindre rigueur. M'enlever mes enfants, c'est m'arracher le cœur. Et Jupiter, tout prêt à m'écraser du foudre, montrer pas à la main ne pourrait m'y résoudre. C'est pour eux que je change, et la part que sans eux, seul eût de notre hymen rompu les chastes nœuds. Cet amour paternel qui te fournit d'excuses me fait souffrir aussi que tu me les refuses. Je ne t'empresse plus, et prête à me bannir, je ne veux plus de toi qu'un léger souvenir. Ton amour vertueux fait ma plus grande gloire. Ce serait me trahir qu'en perdre la mémoire. Et le mien envers toi qui demeure éternel te laisse en cet adieu le serment solennel. Puisse briser mon chef les traits les plus sévères, qu'elle lance des grands dieux les plus âpres colères, qu'ils s'unissent ensemble afin de me punir, si je ne perds la vie avant ton souvenir. J'y donnerai bon ordre. Il est en ta puissance d'oublier mon amour, mais non pas ma vengeance. Je la saurai gravée en tes esprits glacés par des coups trop profonds pour en être effacés. Il aime ses enfants, ce courage inflexible. Son faible et découvert, par eux il est sensible. Par eux, mon bras armé d'une juste rigueur va trouver des chemins à lui percer le cœur.
C'est trop peu de Jason que ton œil me dérobe. C'est trop peu de mon lit. Tu veux encore ma robe, rival insatiable. Et c'est encore trop peu si la force à la main tu la sens mon aveu. Il faut que par moi-même elle te soit offerte, que perdant mes enfants, j'achète encore leur perte. Il en faut un hommage à tes divins attraits et des remerciements au vol que tu me fais. Tu l'auras. Mon refus serait un nouveau crime. Mais je t'en veux parer pour être ma victime, et sous un faux semblant de libéralité, saouler et ma vengeance et ton avidité. Le charme est achevé. Tu peux entrer, Nérine. Mes mots dans ces poisons trouvent leur médecine. Dépêche seulement et cours vers ma rivale, lui porter de ma part cette robe fatale. Mène-lui mes enfants, et fais-les si tu peux, présentés par leur père à l'objet de ses vœux. Arrête, misérable, et m'apprends quel effet a produit chez le roi le présent que j'ai fait. Dieu, je suis dans les fers d'une invisible chaîne. Dépêche ou ces longueurs attireront ma haine. Apprenez un effet, le plus prodigieux que jamais la vengeance ait offert à nos yeux. Votre robe a fait peur, et sur nids éprouvés, en dépit des soupçons, sans péril s'est trouvé. Et cette épreuve a su si bien les assurer qu'un continent Créuse a voulu s'emparer. Cette pauvre princesse à peine l'a vêtue, qu'elle sent aussitôt une ardeur qui la tue. Un feu subtil s'allume, et ses brandons épars sur votre don fatal courent de toutes parts. Et Cléone et le roi s'y jettent pour l'éteindre. Mais, ô nouveau sujet de pleurer et de plaindre, ce feu saisit le roi. Ce prince en un moment se trouve enveloppé du même embrasement. Courage, enfin il faut que l'un et l'autre meurent. La flamme disparaît, mais l'ardeur leur demeure, et leurs habits charmés, malgré nos vains efforts, sont des brasiers secrets attachés à leur corps. Qui veut les dépouiller, eux-mêmes les déchirent, et l'aide qu'on leur donne est un nouveau martyr. Que dit mon déloyal? Que fait-il là-dedans? Jason, sans rien savoir de tous ces accidents, s'acquitte des devoirs d'une amitié civile à convoyer Pollux hors des murs de la ville. Va, tu peux maintenant achever ton voyage. Est-ce assez ma vengeance? Est-ce assez de deux morts? Consulte avec loisir tes plus ardents transports. Des bras de mon perfide arracher une femme, est-ce pour assouvir les fureurs de mon âme? Que n'a-t-elle déjà des enfants de Jason, sur qui plus pleinement venger sa trahison? Suppléons-y des miens,
immolant avec joie ceux qu'à me dire adieu Créuse me renvoie. Nature, je le puis sans violer ta loi, ils viennent de sa part et ne sont plus à moi. Mais ils sont innocents. Aussi l'était mon frère. Ils sont trop criminels d'avoir Jason pour père. Il faut que leur trépas redouble son tourment. Il faut qu'ils souffrent en père aussi bien qu'en amant. Mais quoi, j'ai beau contre eux animer mon audace, la pitié la combat et se met en sa place. Puis cédant tout à coup la place à ma fureur, j'adore des projets qui me faisaient horreur. De l'amour, aussitôt je tombe à la colère, des sentiments de femme aux tendresses de mère. Cessez dorénavant penser et résolu d'épargner des enfants que je ne verrai plus. Cher fruit de mon amour, si je vous ai fait naître, ce n'est pas seulement pour caresser un traître, il me prive de vous. Et je l'en vais priver. Mais ma pitié retourne et revient me braver. Je n'exécute rien, et mon âme est perdue entre deux passions demeure suspendue. N'en délibérons plus. Mon bras en résoudra. Je vous perds, mes enfants, mais Jason vous perdra. Il ne vous verra plus. Créon sort tout en rage. Allons à son trépas ajouter ce carnage. Lâche, ton désespoir encore en délibère. Lève les yeux perfides et reconnais ce bras qui t'a déjà vengé de ces petits ingrats. Ce poignard que tu vois vient de chasser leurs âmes et noyer dans leur sang les restes de nos flammes. Heureux père et mari, ma fuite et leur tombeau laissent la place vide à ton hymen nouveau. Réjouis ton Jason, va posséder Créuse. Tu n'auras plus ici personne qui t'accuse. Ces gages de nos feux ne feront plus pour moi de reproches secrets à ton manque de foi. Va, bienheureux amant, cajoler ta maîtresse. À cet objet si cher, tu dois tous tes discours. Parler encore à moi, c'est trahir tes amours. Va lui conter tes rares aventures, et contre mes effets, ne combats point d'injures. Mon art faisait ta force, et tes exploits guerriers tiennent de mon secours ce qu'ils ont de laurier. Épargne, cher époux, des efforts que tu perds. Vois les chemins de l'air qui me sont tous ouverts. C'est par là que je fuis et que je t'abandonne pour courir à l'exil que ton change m'ordonne. Suis-moi, Jason, et trouve en ces lieux désolés des postillons pareils à mes dragons ailés. Enfin, je n'ai pas mal employé la journée que la bonté du roi de grâce m'a donnée. Mes désirs sont contents. Mon père et mon pays, je ne me repens plus de vous avoir trahi. Avec cette douceur, j'en accepte le plat. Adieu parjure, apprends à connaître ta femme. Souviens-toi de sa fuite et songe une autre fois
Lequel est plus à craindre, ou d'elle ou de deux rois? Der Held aus Juda siegt mit Macht. Der Held aus Juda siegt